Iko ganti alat bantuak dek ko. Ada. Wah, tali imbraknyo ndak mau pun. Tali imbrak? Iyo, tali imbrak es pelor, es pelor. Oh, ndak kalua warna dia dah. Warna itam, dari itam kadang elok sajo kuniang. Oh. Dari kuniang tu itam sajo. Apo lah, caliak apo ya, reng eh? Reng ndak ada. Reng ndak ada. Tu ada. Iko ah, urang punyo biola, dinyo ka masang sinar. Ah, masang sinar. Inyo ndak pandai masang sinar, den, mintak tolong ka awak. Iyo, iyo. Tapuang san. Ah, nan apo ni? Itu, awak pi tarimo jasa pun. Bos? Ya? Iyo, Bos. Ko anu masuak ini kah, yang bakarajoan? Iko awak masang biola, Bos. Masang sinar biola. Iyo, iyo. Iyo. Kalau bisa? Lai bisa. Ko a kah? Ko mangganti warna printer, Bos. Iyo. Mangganti warna printer? Iyo, kuniang san. Iyo. Lari masuak kan warna printer, warna biru mah. Iyo, iyo. Kuniang san kalua. Iyo, iyo. Ah, apo molek. Ko ado setelannyo nan kanai saketek, ah. Imprah kan enak? Imprasnyo yang di ateh lah, ndak apa lah. Ndak apa. Nan di bawah ko lah, ambih. Cuman paralelnyo ndak apa. Oh, di bawah. Gacik ndak apa? Gacik tu lah. Gacik urang baburu. Ini ado istilah itu di printer. Iyo, iyo, ado. Tapi memang pelajari iko sari. Lai, sampai 50, urang. Tadi den ambiak pitih untuak mambali sinar tadi 400.000. Pitih di ma? Pitih kotak. Dia ndak ado pitih meja dah, ndak balaci dia. Hah? Dia ndak pitih Mak Ipin tu. Hah? Awak maambiak pitih. Pitih ateh meja ko? Pitih ilang tadi, 400 tadi. Pitih ateh meja ko? Iyo. Eh. Ko maambiak ah. Ganti gik, Bos. Pitih Mak Ipin. Kacubuang. 400.000 ah, bali sinar ko, tamaha tu bana bali sinar. Patutlah ka ma lah pitih dia ko, patutnyo tanyo tadi. Ka Padang, Bos. Sinar sado, ongkos, makan. Marugi-rugi ni. Lamo dah nak ganti dah. Hah? Ganti tu nak ganti lah, Bos. Bos ganti je lah, Bos. Dia mesti ganti, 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 ganti. Kalau saminggu ko lah ampek kali pitih ni ilang. Sinar tu 10.000 jadi nah. Bali sinar murah tu sinar agiah, bali sinar ilang. Ndak, sinar lah 5.000 ampek. Tu? Pai sampai 400. Ongkosnyo. Maha ongkos samo Padang leh. Rugi kurusaknyo nang iko mah. Ganti nah, Bos. Iyo, beko nak ganti kah? Wes, ketung bali sinar 400.000. Bos. Rugi di perusahaan ni. Bos. Ndak iduik komputer. Ko ni mah iduik ni, ma tombol nak tantu di nan takan, sado ndak iduik. Apo ndak iduik komputer nang kah? CPU, Bos. CPU? CPU takan. Ma CPU ni ndak tu kosong. Hah? CPU ni ma? Ndak tahu, Bos. Buek jua dia. Hah? Buek jua dia, ado urang kandak tadi. Bajua? Hah? Iyo. Jadi aku duduak karajo di gua, gua bajua. Nyo ado urang kandak lah tadi, Pak. Yo, kan ndak harus CPU deh. Yo, kan banyak nan lain yang dikandak. Nyo, itulah katuju dek aku, sabana-bana lah tadi. Itu data sinan sado nah, ha. Ba caro ni beko mametong pambukuan leh. Beko telepon, Bos. Nomor dia di mana tadi? Udah tu liek dah. Lai. Potong aja kalian sorang-sorang ko nah. Hah? Alah, kiro potong itu CPU ciek dia. Ni nak kan nak dia nan jua tu, Bos. Ipin jua, Ipin tong urang, Bos. Kan karajo. Tidak barakah sorang-sorang. Aku mungkin CPU bajua. Itulah pun. Rumah dia bos jua ndak tu, nyang sinan. Ya, itu dulu, kini pi dah barubah kini. Ya, dulu marasai bini bos, ah. Iyo. Tapi dah sabar. Karajo lah lo, ni ka pai ka rapek kini mah. Lah. Rapek mah, Bos? Rapek, rapek pengusaha. Oh. Dia nyalian ndak tahu. Beko jan monitor yang dulu ilang beko lai. Ndak, ndak itu ah. Kan ni ndak saparah itu, Bos. Iyo. Ah, beko jan 2, pai Panjul ko. Nyo ka mamelong kipeh caknyo. Di ma alamatnyo, Bos? Di rumah Panjul, tak tahu di ma rumah bini dia. Beko jan SMS kah? Ah, dia, Bos, kirim sajo alamat ko, Bos. Dia, ko kirim alamat. Lah. Lah, jan lupo nak. Yo, Bos. Yo, yo, Bos. Jam 2 ko, Bos, yo. Jam 2. Yo, jam 2 ko, pai Panjul. Yo, Bos. Nyo anu rusak aja, Bos. Kipeh. Tu anu nan bagili-gili. Itu sih baputa-puta mah nak tangga bawa je tadi dah. Ko tali listener. Tali listener tu mambiak muko je, bek den mau nak cocok karajo. Dak, mambiak muko baa. Eh, baputa-puta samo biang tak jaleh. Iko buka lah lai. Iyo, lai. Iko. Lai masang, Bos. 4 tahun dak sekolah iko, mambiak muko. Memet. Nah, mangateng ko, ko ndak sembarang urang bisa ko. Itu. Lah, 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 apo, lah, salasai. Yo. Setiak lah. Ko baok tu kurang arek, yo. Ndak, nyo ndak ado baok lo. Ndak ado baok. Yo. Kacak sambarang urang sado. Ndak sobok-sobok bunyi. Ado sobok bunyi dah. Tu mah deko babunyi biola kini. Bunyi jawi mah, bunyi mah. Mang biola bunyi deko kini. Biola modern. Keluaran baru. Wah, rancak ni ah. Sudah deh nah. Nah. Ah, tampek Panjul lah. Hah? Tampek Panjul? Tampek Panjul. Tapi nah rusak deh, kecek bos. Nah. Sasel iko lu, ari alun deh. Apo kah? Ha. Lah, alun, lah, alun, siap. Ha. Lah siap dah lu nah. Lah beres nah. Tu lah, ha, kalau awak lah itam warna nah. Nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, masuk, masuk, masuk lah, masuk lah. Iko rumah Pak Panjul? Iya, iya. Ah. Rumah Pak Panjul, Pak. Iya. Ah, dalam kepi angin nan rusak. Oh, iya. Itu bana nah. Iya. Ndak baputa sajo kepi angin. Ndak biaso nanek gagek lah. Tanang, tanang. Ah, lapeh lah ciek. Oh, lapeh ciek. Iyo, antah a nan rusak ndak, ndak. Iko ahli dari kipeh mangipeh ko ahli. Oh, balum. Kepi angin Bapak Durbi, iya, di sabalah, kan sagadang antah tu. Iya. Oh, dia, Pak, nan main kipeh malam ni. S4 di jurusan kipeh di Amerika. Iya, jurusan kipeh, oh, bagian pengipehan, ya? Iya, bukan bagian di mekanik kan lamo. Iya. Iya, iya. 25 tahun. Heeh. Ah, lai bisa mungkin kipeh awak tu dah. Oh. Ah, itu geleng. Ah, itu nah. Katiak tu. Iya. Lawak se Pak Panjul. Ndak ado nan lain agak 10 kan nan belok ndak. Eh, inyo itu tu gadang fungsinyo, nan ciek tu ah. Nyo bek awak sinan manonton, Iya, iya, iya. Kan, mungkin lah capek teleponnyo. Kalau ndak, kami ka pai Singapura dulu lah, mah. Ka melon kipeh dulu di Singapura. Eh, jauah tabang, mah, sampai ka Singapura. Oh. Di Vietnam, 6 bulan kami puta-puta melon kipeh. Iya, iya. Nah, di apo, di Jadi, bayianyo ko kalau ndak tinggi nah dah. Ndak. Kalau awak-awak lah kati. Iya. Paling agak 150. Ah, iya. Ndak bah, deh, kakok lah, nak gai deh, nak gai deh. Kapatang kami ka Australia kan melon kipeh juo. Iya. Sampai kin. Ih, sampai. Ampek juta. Iya. Paling lah barasiah-barasiah tibo di kampuang ko 50.000 sorang lah. Iya. Tingga lah. Iya. Kan murah bayaran kami. Iya. Iya. Kok agiah balanjo anak 10.000. Jadi, samo lah pitih ko takah kipeh tadi painyo nah, eh. Ah, kalau ngarati tu. Iya, iya. Ndak perlu cerito panjang bana kami kalau itu kan. Iya, ndak bah. Patang di Japang, patang. Iya. Ha, 3 hari kami di Japang. Japang, eh? Ha, iya. Japang. Iya, iya. Itu agak mahal, 4,5 juta. Iya, san. 4,5 juta, tang. Heeh. Iyo nyo rusaknyo lain lah tu, ah. Iya. Iya. Rusak ko, ah. Lain lah, cak cewek. Abih lah satangah hari mamelok tu ko dah. Cak cewek, nak. Hah? Mamelok kipeh nan rusak tu, ah. Eh, ndak, ah. Ndak, ndak. Ah, lah, apo? Iya, sajam salasai kami, Bang. Iya. Lebih ketek. Ya, mudah-mudahan, ah, iya. Epo nak segeh, elok nyo liek. Namo baputa nyo liek, eh. Iya. Jadi, kalau sabanta tu nak, nak, kalau sabanta melok tibo tu, ah. Ah, ai. Sabab, lamo lah kami kalau itu. Iya. Iyo, den kado paralu lo, kuah ka bengke, pai melok nondo. Dah, pasan tadi. Adih, elok-elok. Iyo, nah. Di rumah lo. Iyo. Yo, lamo-lamo ndak? Ndak. Adiak. Mah? Ko, adiak, udah, eh. Urang rumah den tu mah. Hah? Urang rumah? Iyo. Nah, iko kipeh kan, kipeh lo kan? Ah, tu kipeh, kipeh lo. Ah, iyo. Dukun ma lah dapek dia lah. Lah. Dukun ma yang payah dia. Yo jan den jadi pagunjiang. Indak, kami kok nan ma nan rusak, ah, nan rusak tu kami kecek nah. Lah, den tingga nah. Jadi. Ah, mudah-mudahan elok ko nak. Den kado paralu. Pasti. Iyo, geleng dek kami kalau itu. Ayo, dek ka pai ka bengke lah, ya. Iyo, iyo. Rumah den picayo buliak-buliak nah lah. Jadi. Malu. Lima dukun ma nyo pakai? Bantuak kayak tu bini. Mangkilek banda itu dapek bini. Inyo se itam dok. Nak dong kilek-kilek lah. Ah, elok lah. Sinsik namo lah, pai ka dukun tu sinsik nah. Ni namo lah ni. Ko kipeh kah? Ko, iyo, ko kipeh cek tadi, Mak. Ko kipeh cek tadi, Mak. Ti, nyo sia nan pandai mapuang kipeh ko kah? Langsuang lah boleh. Den nak pandai mapuang kipeh ko dah, den kurang tahu den kipeh ko. Ih, ka tinggi lah ka talok ni, sejauh ini. Ado janjang? Wak pakai sen padusi urang tu dulu ah. Ha, ado lah. Pakai sen tu dulu. Di nan apo-apo ko anjannyo dulu nak. Nan mangadih-ngadih siko ko. Anjannyo dulu. Nyo harus rapi awak karajo ko. Iyo, harus rapi. Ndak rapi ko karajo tu ni cacek urang. Iyo. Ha, itu lah ko. Dah, cakap tu dah. Dah, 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 dah. Ha, jadi, iyo. Ni kalau lah baitu tu rumah ngecek tu dah lah muak tu lah. Ha, itu. Karajo, karajo muak. Iyo. Ha, jiko, jiko naiak lu ah. Yo. Yo. Ni pacayo nah, urang rumah tu ka awak nah. Bah. Yo, lah talok masjid lah. Iyo, pi ma lah, ndak pandai deh, pi bagian-bagian elektronik-elektronik ko mak nan pandai eh. Pi ma pandai. Kurang tinggi. Kurang tinggi yo. Oh. Tapi ado kursi ampek lai ndak kato? Bara lai? Ampek lai lah bisa. Ampek lai. Cari je lu. Eh, lah sampai dah lah. Sampai. Ha, ni. Oh, tali ventilator agak. Ventilator. Tali ventilatornyo mambaku dalam. Oh. Berarti ko kurang itsut ko. Oh, dicek, iko dicek semua alat tu kan tahu kan penyakit kali. Iko kan imbah. Oh. Mangkok. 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 Ha. Kan manggigik tu. Ha. Ha. Op. Ha. Agak angek dah sado ah. Ha? Kipeh dah sado. Kipeh? Yo. Eh, aduh lah. Ah, kurang lah duo kipeh ah. Ado kipeh? Hai. Ah, kipeh gitu. Angek lah mangarajo ko lah. Eh, ko namo karajo lah. Bakteri, dok. Bakteri. Bakteri. Ha. Ni caliak. Ha. Ha, liek taraso mah. Hai. Ko kursi ko, ko kambaliak ko tahan kursi ko nak. Ha, dia. Mati ni kipeh ko lu, dok. Mati kipeh ko lu. Mati lu. Mati dulu. Ha. Memang nggak mangadu mah. Tu, pindah sen ko lai. Ako pindahan, pindahan ko. Tak siko lu. Yo. Ambiak rak tu, rak. Rak, rak tu. Rak, rak tu. Untuak rak. Eh, bawa kamari lu. Kamari lu. Ha, angker pasang apo yo? Rudahnyo tu. Kuah, lidah, eh. Oh, lidah, yo. Ah, lah tapasang lah. Duduak lai. Lah, salasai. Lah, duduak lai, duduak lai, Dok. Duduak lai. Duduak lai. Nah, kan? Oh. Alah, mati lai, mati lai, mati lai. Nyo ndak, lah namuah paso na, Dok. Oh, iyo, mah. Nah, biaso rumah sino tu TV tabuang tu rusak mah. Eh, dah, lah siap dah. Iyo, lah iduik lah rancak kito. Iyo, ndak lah. Lah nanek liak. Lah nanek liak. Lah, lah nanek. Lah iko iyo lah sudah. Iyo. Nan baserak, nan bakiko-kiko ko baa caro lah bantuak kapa pacah rumah den. Tu udah tu, yo udah tu, kami milik kipeh kamari yo. Tangguang jawab kami kipeh iko nak. Nan penting ini kaluan upah kami tu. Iyo. Nan upah tu tatek den kaluan, tapi rumah ndak takai iko den tingga tadi deh, barasih, rapi, tata latak eh. Itu ndak kami. Iyo, itu lah prosedur dari apo lah, dari pekerjaan lah. Iyo, SOP memang itu lah. Iyo. Ndak ado kami alat pakai je yang ada di rumah. Iyo. Tapi kalau berantakan model iko ko, itu ndak urusan kami. Iyo, jan barek lo ka kami. Iyo, nah, kami, jan barek lo ka kami tu. Upah kami. Deh. Ko den bayia upah tu ka aku ah. Tu upah den bayia tu ko bacaro, sia nan ka mambaliak liak. Ndak tahu kami. Iyo, iyo. Nyak main. Iyo. Kami ndak banyak kecek dah. Iyo. Jadi, kami bakarajo, tarimo upah itu sajo, tu biaso, nan biaso. Iyo. Urusan urang punyo rumah dah. Aku upah 150 nah. Cik dah. Iyo, Pak. Kami permisi, kami dulu ya. Kami permisi, kipeh lah iduik dah. Iyo. Bantuak rumah dia liak lah, ha. Laki nyak pai kurusi kama, banta di ma, TV dia lah di ma. Itu ndak. Walah, caro karajo takeko. Baa udah ko bunyi murai. Iyo. Nyi, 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 baa udah ko. Iyo. Itu nyo pasang ciek. Alah bantuak ah, bantuak dia. Alah bantuak kapa pacah rumah dia. Iyo lah sabana ko lah elok. Bacubo namo, bacubo. Ayo lai. Woi! Banyak lewat. Eh, andeh den. Astagfirullah, baiko mode kapa pacah. Ah, sia nan parang ateh rumah tadi ko. Eh, neh. Uda tadi malah kulahnyo ko. Siko ko. Dah, imo ah nan nyo pakai. Sabanta ilang sen. Susu dicari. Papangan rumah ko dah? Hah? Papangan? Baa kok mereko bantuaknyo ko? Urang masang iko tadi nah, antah baa lah dek iko sabantuak. Iko baa kok mereko tu, ah, percuma sen nyo, ha. Rumah mereko dek nyo. Ko belo liak. Beko, beko, baa lah iko, ari lah sanjo, ari lah ka malam lo lai. Ah, iko bakicang sadonyo. Oh, beko deh rapi liak kah? Yolah, yolah. Beko pulang jak pasa, ah, harus rapi sado lah. Pok ndan lah, tingga lah, pikiran. Awak lah kanai gas, yang rumah. Nan pitih den lah pai. Anyo tangga lah. Eh, alah. Eh, capek bos tu bos ni mah. Iyo, bos. Capek bos, pagi, tumben pagi tu bos buat ni. Kipeh, yang tadi tu lah sasai kami. Iyo. Ndak ado proyek baru bos, yang ka dipelok untuak kami. Iyo. Proyek a lai. Hah? Proyek a lai. Lah bangkrut dengan mo meriko mah. Mangganti si den taruh. Pada, ah, makasih bos, ah, ni, ah. Yo. Mau pek surang taruh ka kantua ko. Ado. Barang rusak saketek nan ka yang obrak-abrik sado rumah urang tu. Ndak, itu prosedur karajo. Ndak amuah prosedur karajo tu. Apo tu printer patang ndak mangedok dek kontak mesin nyo. Tu lah babongka sado. Lah iduik tu. Nah. Tapi si patang biola antang kurang lah, dengan senang ati nyo manarimo apo. Ah, senang ati nyo padan duo biola tu di mungko den. Hah? Tapi printer lah biru warna dek printer tang. Printer tu itam warna. Ado biru warna printer. Kuniang tu jadi biru. Tu samo sajo indak namo lah. Tu mah, tu mah caro lah kehidupan lah dia, bos. Jual eh. Tutuik perusahaan nak mau nah. Hah? Pulang kampuang awak sadonyo lai. Alah, ilah pulang kampuang lai. Den numpang jo tu pulang kampuang, bos. Ndak bisa lah. Wah, dah, dah, dah. Eh, ndak ado nan keren pelok lai ko ah. Nah, aku mau lihat. Ko ado setelannyo nan kanai saketek ah. Imprah kan indak? Imprasnyo yang di ateh lah. Nan di bawah ko lah, ambih. Ambih. Ndak ado lah, ya, ini istilah lah. Ambih. Sampai mau bulu, urang bunyi. Nanti dia ambil pitih untuk mambali sila, tapi 400 ribu. Pitih mah? Pitih kotak. Baa kok samahal itu bana mambali sinar dah? Pitih ndak ado meja dan laci di pitih. Mano 400 ribu ndak pitih Ipin tu? Ado pitih talayak, meja 400 ribu. Ado pitih den dah. Pitih, pitih mak nak mak. Ndak, awak ambiak pitih kotak lah tadi, tu bali pitih. Eh, sakik bosannyo. Pitih nan rusak. Tu, kok sampai 400? Ongkosnyo. Mahal ongkos samo Padang lai. Rugi perusahaan nang nipu mah. Ganti nah, Bos. Aduh. Kok bali bibit lele ko mah. Alah, makan ikan. Tak ado main duit-duit langsung kali. Wes, ketung bali sinan 400 ribu. Mati lah perusahaan ni. Bos. Lah, hidup bentar. Itu dia ka main duit ni, ha? Baju ka main duit ni. Ma tombol itu ah. Lentakan sado nak iduik-iduik eh. CPU, bos. CPU? CPU takan. Mas, CPU ni nak tu kosong. Hah? CPU ni mah? Tamak tu lah kecek. Ndak badoso tu lah kecek. Pan. Mas, CPU den nah. Hah? CPU mah? Tak tahu, bos. Tak tahu, bang. Ha. Buat jual. Hah? Buat jual tadi urang makan dak lah tadi. Pantang deh. Ah, udah sering, Mak, sering, Mak. Sering. Itu tak badoso. Ni ado urang makan dak lah tadi, Pak. Yo kan dak harus CPU den. Yo kan banyak nan lain nan ka dikandak. Nah, itulah katuju dek, bos, mana-mana lah tadi. Itu data sinan sado nah. Ba caro ni miko metong pembukuan leh. Cubo kau telepon kau. Nomor WA lah tinggal. Oke, oke. Anak mau gaji kalian siap mau sado dia tu. Oke, karajo. CPU yang jual ke? Rumah den bos jual dak ado anyang. Wah, dengan karajo lah. Rumah, ni rumah kan nyo jual. Rumah den bos jual. Di ma alamatnyo, Bang? Eh, Mak Panjul tak tahu di ma rumah bini dia. Beko SMS kah? Ah, dia, Bos. Kirim sajo alamat ko. Dia pun kirim alamat. Lah. Ya, Bos. Hati-hati jalan, Bos. Wah, anu baputa-puta ni. Itu sih baputa ni tadi mah. Talun mah. Nak tangga-tangga bawah. Iyo nyo rusaknyo lain lah, Tuan. Ya. Rusak tu kuat. Lain lah. Kadang-kadang apo nyo, kan? Ya lah, ngamih aja. Lah habih hari dinyo satangah jam mamelok. Ya. Ndak. Ndak lah, habih. Ndak habih. Sorry, Bang. Tapi dia lalu ngerespon tadi lah, kan? Mato kene lah. Iya. Iya, maksudnya. Ndak, ndak habih. Lah, lah. Oke.